Ma Silvi kod u Zanzibar ide lete, evo. Moje tebi snim, al nema nam. Da li je momak radio gore? Gledaj. Followedi.ca. Jesi to tako sve vrijeme snimao? Jes. Joj, kako si glup. Ja sam kiks napravio. Ogroman kiks. Au. Stiže roštilj. Najbolji jaran iz posla ti. To je Boki. So, prika, rešetka. Ljubi, brat. Kako ćemo se pozdraviti? Ma možemo ovako. Ma možemo ovako. Šta ima? Sve, stolce, drugi dio. Ovo kupim stvari, ne jeda. Stolca, mjera, dobit ćemo ovo. Predviđanje šta će biti danas. Selvo će se vjerojatno kupati u jezeru, iako nije vrijeme za to. Edika će jedno 3/4 vremena provesti u stolci. I bacit će par sličica za instaš. Pored jezera, nogica, to, rukica. Cimo će nešto pjevuškat. Bulbul će se, mislim, napit. I vjerovatno, vrlo vjerovatno ćemo se izgubiti na putu do ovog mjesta. Ja sam dobio smjernice od brzog svog jarana, imenjaka, a pola ga nisam slušao realno. Brzog nazvao da mi obrazloži u par rečenica gdje je pričao sat i po sunce ti poljubim. I to sve vrijeme o Jablaničkom jezeru gdje se može. Ali ne možeš to prepričati želete, evo. Jeste ništa pripremili? 35 za ovu ekipu? Pravac i svježe! Ej, man, going Čivelj! I'm going first! S kolašom. Eno ček. Dobar dan, kako ste? Čivelj! Samo pravo, hvala. Tražimo neku frajku kojem daš cenera i on te pusti na tu neku plažu. Čivelj. Tako nam je objašnjeno. Ako ne nađeš frajku, pitaj druge. Zdravo, zdravo. Čivelj. Samo pravo, evo. Hvala, živio. Au. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, kako ste? Da vas pitam, Čivelj, jesmo pogodili skretanje? Jel ovo? Jel se može proći? Pa, roštilj. Bit ćemo možda 4 sata. Ajde, nemojte nike probleme stvarati. Ma nećemo. Hvala vam puno. Prijatno, ugodan dan. Trudili se ovako da stolce i stolove gledaju. 1, 2, klupa. Još jedna klupa. A sada spektakl. Real. Let me be the
Znaš šta, nismo predstavili ljude. Ovo je moj Cimo, Amir Mahmutović, inače poznatiji kao pjevač Amir. Njegova konkurencija, Selvir. I will beat you. Yeah. To znači 5 Selvir, maraka. kao što njegova građa odaje, on je jedna velika sirovina. To se da primijeniti. Ja sam kralj kečapa. Ovaj šešir kulturni nikog neće zavarat. Ukrao na Zanzibaru, šešir. Edika, jedan veoma zanimljiva persona koja se vratila... Kečapa, momak. Nastavimo s Edikom. Koja se vratila iz Kanade da uživa ovdje u Bosni i Hercegovini. Ovo nema nigdje na svijetu. Da sebi sipa štok. Ovo nema nigdje na svijetu. Nema dugo vremena nisam vidio nešto ovako No, lijepo. no. Daleko, ja putovati daleko, ja došao ovdje. Inače, najpoznatiji po hashtagu traveling. Dame, slobodan je još samo par dana, tako navalite. Ovako da krenemo. Slobodan je. Ukratko da kažemo, svi smo levaci. Slobodan je. To je razlog što smo se okupili. Inače, svi koji cure imaju sve s curama za vikend. Ali eto, nije da smo mi neki preluk prijatelji. I ostaje nam ovdje Bulbul, čovjek koji voli da uživa u pivi. Ali kad se šali popije za minut. Inače, glumac u reklamama, možete ga vidjeti. Naravno u reklami za pivu. Samo sarajevsku. Pijte sarajevsku ovo. Dolazi, stoji 5 rebova na ovom istom mjestu, dolazimo ti, ja i evo Edika. Gdje bi mi stali sam misliš ovdje? Bilo očito kone, snijem tamo na kraju, gdje su one očito. Znaš šta, taktički bi genijalan to potez bio. Odemo da vidimo da li ima išta rigati. Odmah, brata, tu! Znači, sjeo bi se jednom. Edika već veza odmah, jel? Eto kao već Odmah ide, uveze. veza, lagano, planiranje žembe, eventualno 2021. Evo i sad se vraćaju po ćevape. Vraćaju se stvarno po ćevape, djevojke. Aha, a meni ruke smrde na luk. Napravio si jedan kiks. Zato ne. Vidjeli da su ga potpušili Selvu i odmah... Selu, fakat ti. Mama staj. Selu, čim si skinuo potpušu, on je skinuo. Nisu vidjeli, ali osjeti muško tu. Ide opet. Taj bonj. Aj pokušaj skinuti gaće. Doće autobus cura onda jebote, ako skine gaće. Ali samo kratko da opet. Šera, ti se jebi sa roštiljem. Da boje dobije. Socijalna distanca Metar 75. čovjeka i roštilja. 2 metra optimalno. Nikad se nije približio bliže od 3 metra, 2 roštilja. Soncem poljubim na Selvo, da priđe roštilju, pojeo bi sve. Bulbul imam osjećaj po njegovoj graži, da isto nikad nije prišao roštilju. Ja snimam. Ovo je da razrešim tako. A to je to, ja zato sam To je ovaj. Zalio me frajer malo. Nemoj me snimat, Bulbule, lećeš i ti daš jedna kamera u... Sliko, nisam snimao. Support this guy. Znači, seljak zna kad si. Pola majica na roštilj, boraz. Ma ja, tipa, ono baš je... Sad ti snimaš. Sve. Ovo je dobra priča. Ne može Dva brand menadžera u prirodnoj selekciji. Prati me na YouTube kanala. Subscribe. Magistrirao i misli... Glavni. Šta li je momak radio gore? Vjerovatno je brao gljive ili tražio australske skočimiše. A kako ti je sladak cuko? A kako se zove? Ja baš volim životinje. Evo brate, gdje? Sve osobe koje vole životinje neki se jave da zajedno volimo životinje. Dok se ćevap peku, slaba je vatra malo. Ostatku mesa i to je srve. Uzet ćemo ovaj jedan. Lobster, protein čisti. Hashtag, koji hashtagovi idu? Hashtag traveling, Traveling. nature, jezero, have fun, big friends, Nature ima li to? nature lover, ketoza, plačak, volimo.
Slobodno, follow edi.sa. Znači slobodno te mogu followat, jel? Ne moraju se sekirat kad te... Slobodno. No problem. Jel gori? Hashtag gori. Nešto je gori. Neka gori. Ome Idović, ovako etka. Idu dvije jedne veoma lijepe djevojke su došle. Pretpostavljam da se Hrvatske su došle na naše Jablaničko jezero. Ma naš. I Šera je odlučio da je počasti sa bosanskim ćevapom. Pa ćemo vidjeti kako će to proći. Kao pravi domaćin. Znate što je pravi domaćin, vidjeti to samo. Ali bez kamere mali. Šera, jedan ovak. Ne. Znači, s ovim rećem nismo gladni. On te čujemo te glasove zanosne. Sreća u prve osnovi. Mada nisi htjela to. Aj, pusti glas. Pogledalo me užasno. Je more! We've only just Jelmo poludi. Selo poludi. Selo, ide koljeno. Bacio 6 lajkova danas. Klaj ove gazele gore. Idu lagano. Selo strata, 50 maraka crna. Bum! Ali, nek on sad nastavi. I kaj je Edvin? Dobar stić. Nekad, ja rekao šta balas? Nekad ga je hvala ti što sve ovo vrijeme bio uz mene. Mislim na onaj Kao težak period, Maja. emocionalni period za njega. Onaj, Emotativni. Kad je bio najlabilniji ikad. Šera imaš istorijski moment. Šta misliš da li može moje koljeno? Da li moje koljeno može da preživi ovaj skok? Misli da ne može. Nema ligamenata, nemoj. Pusti glas, jebimo. Ali nema nas, nema i Svi Srebrenika znaju pjevati. kako je meni kraj nje, kako je tebi s njim, al nema nas, greh je za moje to, zašto da krijemo bol kad si s njim, kad sam s njom, al nema nas, odjebute. Evo babo, ovo je pravi sport. Šta je reći? Pravi sport, da ne da sportsko rekao.
Morš koji uskočio u Jablaničko jezero Šera! Jebote, otac! Nisam htio, mogu pustiti, mogu me sad slušavati. Ide, frizura je tu, svježe ošišano. Evo, ide, Old Spice se sad pomaže, sad si ispao. Jesi to tako sve vrijeme snimao? Jes. Joj, kako si glup. Ja sam kiks napravio. Ogroman kiks. Au. Snimam vlog na story. A eto, nama prvo što je rekla, bila svaka lopta padne u vodu. Na slucla. Ja sam prije putovanja pretpostavio par stvari. Pretpostavio sam da će se Bulbul najviše upucat, ali nije. Novi koji se upucao je... Edika, edi.ca. Mini upuc. Mini upuc. Slightly upucat. Follow. Edi.ca, follow. Dobar content, solidan, slikice, ovo ono. Traveling. Traveling adventure, ko voli vidjeti prirodu, zelenilo. Ali sam pretpostavio da ćeš ti imati sliku kod jezera jedno. I biće. To sam pogodio. Znači... Biće slika, vjerovatno sutra da se predvečer da se prate malo lajkovi, kao što Mačak, Alen Čevan isto prati lajkove od 5 do 10 sati navečer, tako što ja pratim nedjelju navečer. Koliko očekuješ lajkova? Pa neki 50-ak, optimalno mi bilo. Ja se nadam, vidit ćemo kako će proći. Nek ti je sretno, uživaj u praćenju lajkova. Dalje sam pretpostavio da će Selvo se fino upucat i da će skočiti u ovo jezero. Ali sam ja ipak morao skočiti u jezero. Selvo, on ima sve predispozicija skačanja u jezero. Evo, Ana, imam sljedeći vikend ako dođemo skačem. Nije ponio kupači, Ne, to je razlog. Da sam ponio kupači, ja bi se kupao ovdje i ronio bi. Bulbule, samo da se zna da je Selvo skočio, ja sam rekao ja bi isto skočio u vodu, ali... Bulbule, šta je razlog što ti nisi upucao? Mislim, znaj na šta je razlog. Bulbul je vidio priliku, došli su dvije umjetnice i on je kao sam, kao što vidite, umjetnik od glave do pete i opalio diplu snima ko jebe pive, sve, prepustio je vam ovoj trojci. Prepustio je pive, sve ostalo. Čovjek je uživo u ženskom društvu, malo frizura i tebi otišla. Pokušao je biti umetnik, ali nije umetno. Bio je pokojnik. I moj Cimo, koji je veoma uživo u umjetničkim numerama tipa AC/DC i tako dalje. Senida, Kobi. To je malo jebiga. I te vrhunska muzika. Imaš mišiće da otvoriš vrata. Htio sam se ubijem. Da. Gledaj. Follow edi.ca. Prekinuo sam, ima još nešto reći. Ima još jedan komentar. Eventualno u junu za mjesec dana ja bi vrlo rado skočio u more da se malo okupam. U more ili jezero? U jezero, jesam. Znaš šta je sljedeće? Sljedeće je rijeka. Rijeka, može i rijeka. Drina. Ali Selvo me malo izjevao, evo gdje snimim Selvo. Nije se htio okupat. Selvo, ti se razočarao. Selvo se nije htio okupat, ja nisam imao elana. Izgubio sam elan, sav. Ali sam imao sam nijet. Nisam htio kupat, brate, ne trebam ti ja da se kupam. Ali patriotski, komunizam ovo Ja da sam ponio kupači, ne bi mi trebao niko ako hoću da se okupam. Ja nisam htio da se okupam, zato nisam ponio kupači. Da sam htio, okupao bi se. Pa nisam ni ja da sam za. Jedna lekcija životna, najlakši izgovor je naći. Da sam htio.